Koj tus ko kawg tuag. Yog zog los luav nyiag Yob lub pov haum cuaj ceg. Ui, es niag pab ntawm koj ho yog leej twg no? Ua cas tib co pob txha xwb, nyob qhov twg tuaj mas nej na? Yog koj tus ntawm koj tsis tham no noog peb, twb hais tias koj yuav tuaj muab peb tua no ne. Yog yuav tua ces txawm tua soj. Ua, leej twg hais tias kuv tuaj muab nej tua no mas, sim qhia los soj. Peb tuaj no tsuas tuaj nrhiav chaw nyob xwb lauj. Yawg tsov dawb twb hais tias koj yuav tuaj nrhiav peb tuag no ne. Tus nyuag tsov dag no na, nyob qhov twg, sim tawm los soj. Ua li cas yuav mus txawj dag tag npaum no ne? Pab cov niag dab ruam no ua cas es twb hais tias yuav mus nrog Yob sib tawm tsam mus txog ntua tsis hais tias peg tsuag tsuag xwb ho tseem yuav mus nrog Yob tham lus mus mus los los thiab. Ub, ruam tiag tiag. Tham mus tham los tseem qhia hais tias kuv yog tus hais li ntawd thiab no tiag. Yus mas ntshe tau nrhiav chaw nkaum, tsis nkaum mas ntshe ib ntsis Yob paub mas yus sab lauj yus. Ua, luav, Mos Lwj, peb khiav nkaum os. Cov niag dab no mas txaus ntshai dhau heev li lawm na. Tsuag tsuag khiav nkaum kauv. Yog koj tus ntawm koj tsis tham no noog txog tsov lawm no, koj twb hais tias koj muab peb xyuas no ne. Yuav xyuas ces txawm xyuas ntag lauj, tsis xyuas peb xyuas koj ntag ho. Npab, ua li cas es tsuas hnov luag tej qhov Yob xwb, zaum no cia kuv xub xyuas soj. Kauv, loj hlob luaj li no nyuam qhuav pom dab pob txha xwb lauj, txaus ntshai tiag tiag li os, nkaum na wb os. Yog lawm los mas luav thiab Mos Lwj, loj luaj li no es pom dab pob txha thawj thawj zaug mas txaus ntshai tiag tiag li os. Cov no ces txawm yog cov puas tas peb mus pom cov pob txha pov pawg lug tod, ntshe yog cov no coj los tom noj ntag lauj. Yog tias zaum no peb tus npawg Yob tseem tawm tsam tsis yeej lawv thiab ces ntshe peb kawg tuag tag li os. Ua cas yuav muaj ceem thiab yuav ua rau kuv npau taws tag npaum li no ne? Tas tseeb, sim rho kuv rab xob taus tooj no xyuas soj. Nkawd, ua tiag tiag na, ua kom Yob sab kiag ntag os. Peb thiaj tau nqaij noj na. Xav lawm hais tias yog tau noj cov tib neeg mos mos li Yob li cov no ntshe yuav qab heev na. Ua tiag tiag na neb na. Xob tuaj xob hlawv. Npab, ua cas ntsiag to lawm xwb ne? Yawm Xob, ua xob tuaj xob hlawv. Ua, tsis tau hauj lwm li lawm. Ua li cas lawm tiag ne? Ab, Mos Lwj thiab Luav, ua li cas es Yob tsis siv Yob rab xob taus tooj li ne? Ntseeg li Yob twb sab lawm thiab sav. Cas Yob pheej txuag lawv tag npaum na? Yog mas, cas Yob tsis rho Yob rab xob taus tooj ntawd los tua ne? Ua cas zaum no rab xob taus tooj no tsis leej li lawm? Tej zaum ntshe yog hnub ib kuv muab tua raug kuv tawb quav, Yawm Xob chim rau kuv lawm thiaj li tsis leej lawm xwb ntag. Kav liam, kuv tseem tshuav kuv lub pov haum ciaj tuag, mam siv lub pov haum ciaj tuag ntawd thiaj tau hauj lwm lawm. Ub, zoo nkaus li Yob yuav siv Yob rab niag xob taus tooj no khiav nkaus, tsam ib ntsis xob lam tua raug yus. Siv pov haum tsib ceg, dab tuag pawg lug. Ab, nkawd ua li cas ntsiag to lawm xwb? Yob tuag lawm los Yob yeej es. Ua, txaus ntshai dhau heev li lawm. Xav kom peb tus npawg Yob yeej dua xwb lauj. Tej zaum Yob yeej los, kuv twb hnov tsw tsw kuv tus Yob lawm na. Aw, Luav, tej zaum thiab os yom. Yog hais tias koj twb hnov tsw tsw Yob lawm mas, yeej yog Yob los ze peb lawm ntag os. Lawv, nej mus twg tag lawm na? Cas tsis pom nej li os? Npab, tsis yog cov niag dab no tuag tag lawm los cas ne? Es txawm sim no Yob hais lus lawm xwb, ob, tsis tau hauj lwm lauj. Paub lawm los, niag tsov no yeej yog nyam nrhw peb xwb ntag. Siv hlwb soj. Tsov, ua tsaug. Koj kom cov niag dab no tuaj tua kuv tiam sis mas kuv muab lawv tua tuag tag lawm. Kuv rov qab tau ib lub pov haum ntxiv lawm thiab ho. Yog koj xav tau dab tsi ces los tom no kuv muab rau koj. Tsov, koj pheej nyob dab tsi tom koj xauj tuaj na? Los tom no me. Tsuag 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 tsuag, koj xav tau dab tsi los tom no kuv muab rau koj soj. Ob, niag yob no ntshe pom kuv los ho. Nws twb hais li ntawd mus los mus seb nws ho muab dab tsi rau kuv. Tsov, kuv paub kawg hais tias koj xav tau rab xob taus tooj no rov qab, es koj thiaj lawv peb qab thiab soj ntsis peb xwb na. Los ntawm no kuv muab rau koj. Yog kawg mas Yob, hnub ib koj twb cog lus rau kuv hais tias yog koj tau kuv rab xob taus tooj ces koj muab ib lub pov haum rau kuv no ne. Tab sis mas kuv muab kuv rab xob taus tooj rau koj ces koj cia li tua kuv, kuv ntshai kuv khiav lawm xwb. Kuv thiaj li soj nej qab, li cas los kuv yeej yuav thov kom tau ib lub pov haum rau kuv mas thiaj li tag no Yob nawb. Tsis li ntawd ces koj yuav tau muab kuv rab xob taus tooj rov qab rau kuv os. Tsov, hnub ib koj muab rau kuv sim tas koj khiav lawm ne. Yog koj txhob khiav mas kuv muab rau koj lawm. Rab no kuv tsis ntshaw. Yog koj xav tau ces los nqa mus. Yog koj nim yuav heev npaum li cas los zaum no rab xob taus tooj nyob ntawm kuv tes lawm. Koj tus ko kawg tuag, xob, tua hlawv Yob kom tuag mus. Ua, cas tsis ua hauj lwm ne? Ub, tsov, tos tos tos, ua li cas koj ua txaus ntshai ua luaj mas? Koj yuav tua kuv los? Es Yob, puas yog hais li no ne? Hnub ib kuv twb hnov koj hais li ntawd na, cas kuv hais ho tsis hnov ua cas li? Qhia kuv sob. Koj tus tsov siab phem ntawm koj na, koj nim yog nqa xob tau tuaj pauv kuv cov pov haum qhov twg? Ua dev, koj xav tuaj tua kuv kom koj tau kuv cov pov haum xwb sav. Tas tseeb npau taws ua luaj li, sim muab koj kom tuag kiag soj zaum no na. Kuv thov Yob, thov txhob tua kuv. Xob taus tooj los kuv tsis yuav, pov haum los kuv tsis yuav, tsuas kuv txoj sia tsis tu xwb. Ua, khiav yuav. Tsov, kav tsij khiav mus kom deb na. Txhob pub koj lub ntsej muag ntawm koj rau kuv pom ib zaug ntxiv lawm os. Yog hais tias kuv tseem pom koj thiab, kuv yuav rho koj lub pov haum tsib ceg no kom koj tuag kiag ntag ho. Koj puas paub kuv tus Yob no heev npaum li cas? Ub, zaum no yus ces tag tswv yim lauj, yog yuav ua cas ntxiv li os? Ua cas hnub ib pom Yob siv rab taus xob no muaj ceem kawg nkaus na, es kuv siv tsis ua hauj lwm li. Ab, ntshe yog kuv tsis txawj siv ho. Kav liam, mam li mus nrhiav dua lwm lub tswv yim tshiab, yeej yuav tsum muaj ib txoj hau kev pab tau kuv xwb ntag. Txawm li cas los kuv yuav tsum ua kom tau cov pov haum ntawm Yob los ua kuv tus tsov no ntiag tug xwb mas thiaj tag. Yob, zoo tshaj plaws uas koj yeej lawm os. Twb xav hais tias zaum no ces ntshe peb kawg ua pob txha li cov thaum luag wb pom ntawd lawm xwb no. Tiam sis mas koj ib tug neeg tshaj lij tshaj plaws li os Yob. Kauv, kuv mas yeej tsis swb leej twg yooj yim, tiam sis hais rau luag nej sawv daws na, ceev faj os. Txhua txhua lub tswv yim uas lawv tuaj tua peb no tas li na, ces yog vim tus tsov no tib leeg xwb ntag na. Yog li Yob, peb yuav mus nyob qhov twg thiaj zoo os? Mas yog koj hais tias kom peb mus hla lub roob puag tid, es ntxhw coob tag npaum li ntawd, peb yuav ua li cas mus hla dhau mas? Kauv, ntxhw xwb mas tsis ntshai, tsis ua li cas rau peb li os. Kav tsij mus xwb os. Yog koj yog tib neeg mas koj tsis paub na, peb cov tsiaj no mas thiaj paub ntxhw zoo tshaj plaws os. Yog ntxhw pom koj ces ntxhw kawg muab koj xyuas xwb ho. Ceev faj lawm. Kauv, txhob ntshai os, peb maj mam mus, es mam li nrhiav chaw lug thiab, nej tsis ua li cas os. Thawj coj, kuv pom luav thiab pom kauv los txog tid os. Peb caum pab ntxhw no los noj nyuaj nyuaj li ces peb mus caum cov me tid thiaj li noj yooj yim os. Ub, yog luav kauv mos lwj npua teb cov no mas haj yam qab nqaij, nqaij mos pob txha mos noj yooj yim dua, mus peb mus. Kauv, wb mus hais Yob, kuv pom ib pab hma nyob puag nrad rau peb lauj. Xav hais tias yuav tsis raws pab niag no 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 tab sis mas ab, khuv xim Yob cov niag pov haum ua luaj ne. Kav liam, lam raws mus thiab. Yob, Luav wb mus ua si puag nrad, pom ib pob niag hma raws peb lawm. Ntxim puas ntshai mas. Kauv thiab Luav, neb ob tug ntawm ko ua ntsuag loj leeb me, cas tsuas pom lees tas li xwb. Txhob mus mus tsam tsov muab neb xyuas ho. Yog hma xwb nyaj yuav tsis ntshai thiab. Los nyob twj ywm pem no na neb na. Ua, twb cia siab hais tias los mus raws Kauv thiab Luav pab niag no thiaj tau noj yooj yim no cas tseem muaj ib niag tsov raws nraim thiab ne. Peb ntshe yuav tau mus nrhiav dua lwm yam os. Yawg loj, es peb yuav ua li cas mas? Ob, tshaib plab tag npaum no, niag me nyuam hma pem ntxim qab kawg ne. Mus muab ntxuav tiag plab tshaib tso seb, thiaj raws cuag Yob lawv. Tsam ib ntsis ces mus raws tau los tshaib plab tawm tsam tsis yeej Yob thiab. Ua, pab kuv lawm, pab kuv. Nej na, los peb cia li mus lwm qhov na, tsis tau lawm. Yog muaj tus tsov no nrog peb lawm thiab ces peb kawg tu noob. Ua, pab hma no raws peb mas ntshe yog phom sij heev os. Luav, zaum no ces koj kawg ua kuv quav. Ha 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 ha. Tsov, thov koj txhob tom kuv tsov, thov koj tseg kuv txoj sia. Txawm koj yuav thov npaum li cas los koj yeej khiav tsis dim, kuv kawg muab koj ntxuav. Ha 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 ha. Thov tiag tiag tsov, txhob tom kuv los. Luav, kuv paub kawg hais tias koj ntshai kuv. Yog koj yuav kom kuv txhob tom koj, koj yuav tsum ua li kuv hais. Koj puas kam? Tsov, koj yuav kom kuv ua li cas? Thov koj txhob tom kuv, kuv ua li koj hais os. Yog li nco ntsoov na, koj cia li mus nyiag kom tau Yob lub pov haum cuaj ceg los rau kuv. Yog hais tias koj khiav ntawm kuv no mus rau tom Yob lawm, koj tseem tsis nqa lub pov haum cuaj ceg los rau kuv thiab, kuv yuav nyas muab koj tos kom tau. Nco qab ntsoov, kuv nyas nej txhua txhua zaus, kuv npav lub muab koj tom noj nkaus xwb. Ua li os tsov, mam ua li koj hais kiag. Yog li ces kav tsij mus nqa los rau kuv. Ua li os tsov, kuv mam li mus nyiag kom tau rau koj. Txawm koj los tsis pom kuv nyob no lawm los, koj hu ces kuv yeej tawm los, thiab txawm koj mus zaum no nqa tsis tau los, nco ntsoov hais tias thaum twg koj nyiag tau ces los hu kuv, kuv yeej nyob nrog nej ua ke nraim. Tsuag tsuag na. Kauv, tus Luav no es mus dab tsi lawm? Ua cas yuav mus ntev tag npaum no tsis txawj los li? Maj mus lawm lauj. Yog, Luav twb los txog tod lawm sub, ua siab ntev na. Luav, koj pheej mus loj leeb qhov twg lawm na? Ib ntsis mas yuav mag hma ntxuav tiag. Los, peb yuav mus lauj. Kuv nyob tom hauv paus ntoo tod xwb, kuv twb tsis mus qhov twg li npawg Yob. Yog los, zaum no mus nrhiav ib lub tswv yim pab yus tso. Tsov, koj cia li tsum kiag na, koj twb muab kuv ib tug me yau ntxuav lawm na. Hma, kuv tsis yog caum ntxuav nej lawm, kuv muaj zoo tswv yim qhia nej ho. Nej xav kom nej txhob laj nrhiav noj na, nej mus muab niag Yob zog loj nrog niag Luav thiab nrog Kauv lawv ua ke ntawd na. Muab niag Yob ntawd ntxuav ces nej tau Yob lub pov haum cuaj ceg. Ua, nej tau lub pov haum ntawd nej xav noj dab tsi los tau noj tag nrho, nej tsis tshaib plab li os. Koj tus tsov ntawm koj txhob dag dag, koj twb pom xeeb yog ib tug tsov tsiv thiab heev tshaj plaws ntawm peb cov tsiaj na. Yog muaj npaum li koj hais ko, lub pov haum cuaj ceg ntawd yeej yog koj li lawm. Koj nim yuav raws peb ntxuav peb txhua txhua zaus li no. Nej tsis ntseeg kuv los nej mam coj mus xav na, thaum twg nej ntseeg no ces mus muab Yob lawv ntxuav na. Me Yob, es koj muab koj lub pov haum cuaj ceg tso qhov twg lawm es ho tsis pom li lawm? Ua, Luav, hais txog ntawm kuv cov pov haum ces dai nplawg tiag ntawm duav no xwb na. Ub, yog kawg, tsis nco qab pom lawm me yawg. Cov niag luav no es dag kuv xwb ho. Tav no tsis pom nqa los rau kuv li. Yog kuv tseem pom nws ntxiv thiab, kuv muab nws ntxuav kiag xwb ntag. Kuv yuav nyiag li cas thiaj tau cov lub pov haum ne? Kuv tsis nyiag tsam ntsis tsov ho muab kuv ntxuav. Niag tsov no ntshe nrog nraim peb xwb, txaus ntshai dhau lawm. Ab, nyiag tau lub niag pov haum no lawm, kuv yuav nqa mus pub tsov los yog kuv yuav mus nyob kuv ne? Xav tso. Luav, koj puas ua tau li kuv hais koj? Yog koj tsis ua li kuv hais koj zaum no, koj yuav khiav tsis dig. Thov tsov, thov, kuv twb nqa tau no lawm, koj yuav au ces txais os. Yog li ntawd zoo heev, muab los. Koj tus luav ko, koj yeej kawg raug kuv ntxuav, kuv lam dag koj xwb. Tsov, txhob tom kuv! Yawg, pab kuv! Tsov yuav muab kuv tom! Ui, luav, koj mus twg lawm na? Nram no yawg, pab kuv! Tsov yuav muab kuv tom li os! Koj tus luav ntawm koj es, ua li cas ntuj teb tag hmo los na, tseem yuav ploj ntshav ntshis rau qhov ub qhov no, ib chim mas yuav ua hma thiab tsov qub tsov quav ntag sas. Tsov nyob nrad, tsov yuav tom kuv npawg Yob, pab kuv! Dag ua luaj li, niam muaj tsov nyob qhov twg na? Ua, kav tsij mus pw, txhob lo lees lawm na koj na. Lig heev lawm lauj cov no na. Ua li yog Yob. Ob, cas twb hais tias kom nqa lub pov cuaj ceg no es tseem tau lub tsib ceg xwb. Lub niam tsib ceg no xwb es nws yuav pab tau kuv los cas lauj? Kuv tshaib plab tag npaum no na. Kav liam, paub los, tau lub tsib ceg no ces mus nrog Yob sib tawm tsam ces hais tias Yob tuag no ces Yob kawg tuag ces txhua yam ntawm Yob yog kuv li. Paub li xob nyiag Yob lub pov haum rau tsov. Cas tsis nco qab qhia Yob hais tias tsov yuav muab kuv tom no es Yob mam li muab tsov tua xwb ne. Tsis nco qab lauj, yuam kev loj dhau lawm lauj. Muab Yob lub pov haum nyiag mus rau tsov, tsov tseem yuav muab yus tom thiab. Yus mas thiaj li yog yuam kev lauj yus. Zaum no koj tus Yob ntawm ko kawg tuag, txhua yam yog kuv li. Luav, kauv, mos lwj yog kuv nqaij. Ha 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 ha. Yog zaum los ntu 15 los xaus tso tseg li no xwb. Npaj saib saib ntu txuas ntxiv tom ntej no yog ntu 16, tsov yuav muab Yob tua.